OPM, Omega Power Ministry, don do am again. For this small girl wey be say she and OPM, Omega Power Ministry General Overseer, dem dey my stream. The girl na autistic. They call it autistic, dem dey call am autism. Wetin be autism? Autism na the children wey e be say dem dey very active, and most of them e dey affect their speech. Wetin be the cause of autism? Wetin Google talk say na e dey cause autism na aging. Maybe the mother old pass the father, or the father old pass the mother, one, which for my own thinking, that is not the cause of autism. Number two is environmental, as in depend the environment wey the children dey, maybe dem no dey mixed with a lot of people. While number three is genetic. Na wetin Google talk, e go dey my stream. Genetic, which nowadays you will see. I never stay Italy, I never stay other countries, but make we talk where autism dey dey well well, because I stay Nigeria since I was born. I never see autism. Autism full Germany very so much. So this girl, the mama throway the pikin, make the pikin go kpai because say the child na autistic. Maybe e dey disturb the mother well well. Which I come across one video well well. Omega Power Ministry, more grace, sir. You have done a lot. I never see pastor like this. He don do a lot, a lot, a lot. Before we go address this autism, you see these children, dem wan go play international football for Europe. Omega Power Ministry, as dem many reach like this now for my stream, na he do that visa for them to Europe. Which pastor, as him dey receive offerings and tithes, we raise by lifting others. This na the example wey Omega Power Ministry dey show us, Pastor Chibuzo. Ah, more grace, sir o. Pikin wey e be say dem throway, make e kpai because say na autism, because autism children dem dey, autism get level 1, level 2, level 3. If na level 1, na minor something, but this autism, make we talk about this autism. As Omega Power Ministry take this child, na normally say this child na autism, as autism take dey dey. Okay, let me say if na level 1, maybe e fit dey do all these things. Autism fit post for picture like this. This autism, this na wetin me I get to address for where autism dey. My own belief. I dey Nigeria, I no see autism like this. Na Germany here I don stay. I no know if for Italy, from other countries, if autism dey o, but for Germany here, autism is excess. It's too much. Autism. Children go dey very active. It's too much in Nigeria, in Germany here. As this is my own thinking from autism, not for genetic, because you see a lot of people in every day their family. What is genetic? Maybe the environment. A lot of children you will see today, they are diagnosing autism. These children, dem dey go school, which loneliness dem come be? They are going to school wey dem come say the environment is causing it. Number one. Number two, genetic. You will see most of their family don have autism. Number two is aging. You will, Ned Nwoko no get children. A lot of old people that, let me say, their mama, papa 50, the mother go dey 20. Dem no diagnose them any autism for house for Nigeria. Germany here na e come excess. My own sense of reason about autism na, autism na spiritual something. Trust me, because if you see children wey be say dem dey diagnose autism, those children dem dey sharp well well. If you have any autism, no remove eye, no think wetin dem dey give you, doctor report. Normally, you do something, anything they say you should do, but trust me, autism na spiritual something. You just need to pray, okay? And with God, that it's not easy. This mother wey be say e throway and make the pikin go kpai, eh? I know say maybe she no do bad o, but it's not easy for the mother. It's not like Germany here, maybe other countries, Italy, they fit dey help the children, they provide for therapists. For example, therapist for Nigeria, you know, the parents no fit pay for therapist. If we store them from any other thing, for looking, you know, as Nigeria take hard, maybe go stop them from going to look for their daily bread and everything. It will be stress to the mother. And I come across one live video wey dem come dey address autism, say na mama wey e be say e dey drink well well, dey smoke, if e get pregnancy, na e dey get autism. See, a lot of people, most people wey be say dem dey get autism, na people wey be say God know say they can handle this situation. And autism, Na spiritual something. Na the destiny of the child. That's why the enemy is attacking that child. If you don't know, so that you know. People wey dey drink sef, dey smoke, if they get autism, they go throw am. They cannot handle it. Autism is not for people that, it's not for the weak mothers, and it's not for the unbeliever, their mothers, people wey be say they no dey believe about God. Because it's a very something that is very stressful. Autism, e dey very stressful for a child to be, this pikin dey hyper. As in, this pikin is stubborn. Na autism na dey cause that thing. All the pikin come dey delay for talk and everything. See, anything wey be say you wan address, this wetin I first talk about the environment, about the aging, and about the talk say genetic, na wetin Google talk, which I disagree with that, because Nigeria, I've seen all those things that there is no autism. I've not, I don't know if it's dey Nigeria, but na Germany here for this year. For Nigeria, when I for grow, I no see autism o. For my own sense of reason, autism is spiritual something. You just need to pray and God will see you through. And there's one video when I come across one autism like that. If you see sharpness of this guy, this guy is, he come dey tell them the way wey they go take handle autism, say make dem take that this thing wey be say they go dey talk for children toy, wey the children take dey play. The pikin go dey use am dey play, dey use am dey play. Say the pikin, na he also him start to dey talk. If you see the sharpness of this guy, I was just, I can't imagine, and I was surprised, which I'm not surprised, that surprised, like, amazed. I was amazed what to use, because I know say autism is not dumb, it's not deaf. It's a child that will speak, maybe just delay. For example, slow development. It's not, it's spiritual something. You cannot tell me a child is speaking before, maybe this child is having delay in speech, like those things. This world is spiritual. All it just needs is prayer. That life when people come dey address this issue, please address about what you know, because that parent for the pikin wey be say get autism, you don't know wetin that they pass through, you don't know what they are going through. That you just address autism like that, that it means that maybe the mother is going outside to sleep with another man cause autism, the mother is drinking, is smoking, all sort of things. You see people that do all these things, when be say that they smoke, that they drink, that they go outside with another man, they no dey see autism o. They cannot handle autism. It's for people that have patience, the people that believe in God, and people light is shining on. You don't see crazy person for where evil for dey attack crazy person. Na pikin wey be say get star, na autism dey come dey attack. When you go see any pikin wey be say e dey very hyper, this pikin dey very stubborn, this pikin dey very, that pikin na e dey get star. For example, like me, when I was small, I dey very hyper. Let me say, I'm stubborn. I no fit tell you say I get anything today now, but see me today, I know that I'm going somewhere. You understand? Any child wey be say enemy attack that child well well, enemy attack that child well well, that child is getting problem. Maybe this child too stubborn. Any stubborn children, they look them say for future that they become something. Any hard pikin, pikin wey be say e no get luck or e no get anything, e no dey become autism. Autism na spiritual attack. This na the way wey una see am. That na the way wey God go take see autism. Anyway, this na wetin God go talk. Wetin you learn for this video? Hope you hear more grace, Sam. Say let me address this issue. At the same time, make I pass out this news. No man of God like this OPM o. More grace, sir. We love you. More grace for releasing this child, for rescuing this child. As you see now, as OPM take am now, for you to know say na spiritual. E be like say you don pray for the child because you see am now. Before you know, changes go dey dey. Just you need strong, serious pastors. It's not genetic anything. Okay, this will wrap up my video. If you watch up to this point, thank you for watching. I really do appreciate for the bottom of my heart. Like this video, share this video, comment your comment in the comment section. Let me know what you think about this video. On your notification bell for more video. Love you. Bye bye. God bless you.